Si nos bay back na 2017, ora cu nos a drenta den gobierno, nos no a haya literalmente nada. Nos no haya ningun documento, e sistema di computer a wordo sabotea, cu no por haya ni e memory, di memory kico tur tabata andando. Dus nos mester a pidi cada departamento: "Ey, duna nos kico bo ta pendiente di dje, kico bo ta wardando riba e minister", anto pa asina nos traha riba kico nos mester a funciona. Awor aki nada, nos tin tur cos ancra den computer, esey tambe wordo traspasa, kiermen bo tin semper historia di tur documentacion cu bay over di un gobierno pa otro. E documentonan fisico, tur tambe ta na departamento di BID, Bureau Interne Diensten, cu tambe tin aceso na nan. Pero principalmente ta importante pa traha un lista di kico tur ta pendiente. Mas, por ehempel, tin negociacion cu Hulanda y prome cu 1 di mei, mester keda cla cu tal cos. Ayera nos a papia di un conseho cu Raad van State a emiti. Raad van State aki na Hulanda a traha un conseho con e ta kere cu Reino, cu pais di Reino por duna mas contenido na deficit democratico cu tin den Reino. Nos a haci palabracion ayera cu e secretario di Estado Szabó cu prome cu 5 di mei tin un position paper di Aruba. Anto, e tipo di cos nan tur tambe un documento cu dia tin deadline pa kico, den ki fase ta, ken ta encarga cu ne, pa asina bo un otro hende cay sinta, ban pone literalmente, cay sinta riba mi stoel, cu e documento aki den man, e sa mesora ki trabou tin di haci. No mester ni perde tempo e por cuminsa y sigui cu e trabou. Claro, e documentacion tambe nan lo haya traspasa, pero nos ta percurando pa un bon traspaso. Cada minister ta trahando riba dje, hasta ministernan cu, of minister, den caso cu minister Geoffrey Wever, cu tin chance cu e por ta den otro gobierno tambe, cu ne tambe palabra si bo mes mes ministerio cu tin o, mi kier un documento di transicion cerrando o gabinete Wever Croes 2 pa asina nos bisa como gobierno, nos a cera nos periodo y na forma responsabel nos a traspasa na gabinete nobo.